Hkristu hta, myu hte mungdan hpe, Hkristu hta, myu hte mungdan hpe gaw gap ga, gaw gap ga, gaw gap ga. Ngwipyaw kabu gara ai, chyoi pra a lu ai, ramma nhtoi masat laban rai u ga, ngu na shawng nnan e, mungdan kata, mungdan shinggan de nga nga ai, KBC ramma, shadang sha ni, shayi sha ni yawng hpe hkalum shakram dat nngai law. Yawng ngwipyaw kabu gara nga na hpe mung kam ai hku re. 2022, 2026 ladaw, KBC a ga baw gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai re. Dai majaw, KBC gaw, KBC hpung shawa ni hpe amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta woi awn sa wa nga sai re. Ning rai na, gaw gap sa wa ai shaloi, myit hkrum lam langai ngai hta mahta ai n re, mung masa lam langai ngai hta mung mahta nna gaw gap ai n re, Karai Kasang mungga hta mahta nna gaw gap sa wa na lam rai nga ga ai. KBC hpung shawa yawng mung, ndai masing masa hpe myit hkrum ai hte, ya gaw hkrang shapraw hpang wa saga ai re. Dai rai nna, dai ni na, ramma nhtoi masat laban ten hta e, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ramma, ngu ai ga baw hte, lu na hte maren, n-gun jaw dat ai le. Kaba langai, Karai Kasang gaw amyu mungdan hpe gaw gap ai wa re, ngu ai ga baw hte shawng nnan e kadun ai hku karan kachyan dat ai re. Karai Kasang gaw Israela ni hpe mungdan lu nna, amyu kaba tai ai de du wa hkra, ninggam hte ninggam woi awn ai lam anhte Chyum laika hta pra pra mu lu nga ai re. Ning nga na yu ai shaloi, lam kaji manga hpe tang madun mayu ai. Kaji langai, Karai Kasang gaw shi hpe kamsham ai Abraham hta mahta nna amyu mungdan gaw gap ai lam, Npawt Nhpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 2 hta mu lu nga ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 2 hta, shaloi Yehowa gaw Abraham hpe, na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su, ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nga tsun ai. Matut na yu ai shaloi, Npawt Nhpang laika daw kaba 12 kaji 7 hta, ndai mung hpe na a amyu matu ni e ngai jaw na we ai, nga tsun ai. Dai majaw, Chyum laika hta yu ai shaloi, shinggyim masha gaw amyu mungdan hpe gaw gap hpang ai n re, Karai Kasang gaw amyu mungdan hpe gaw gap hpang ai wa re ngu hpe mu lu nga ai. Kaji lahkawng, amyu a mying hpe Yaku hta mahta nna Israela ngu na shamying da lam, Npawt Nhpang laika daw kaba 32 kaji 29 hta mu lu nga ai. Dai majaw, dai ni na ten du hkra, ndai Israela ngu ai mying hte mungkan hta tara shang ai hku na, amyu kaba langai hku na, dai ni ning nga na nga pra asak hkrung nga hpe dai ni mu lu nga re. Kaji masum, Israela ni Egutu mung hta mayam yam hkrum ai kaw nna, woi shalawt ai mung Karai Kasang rai nga ai. Mayam yam hkrum ai gaw, amyu hpe gaw gap na grai yak ai sha n-ga, mungdan hpe gaw gap na tsep kawp n mai ai lam rai nga ai. Dai majaw, jahtum gaw amyu htum mat na masa re hpe anhte maram la lu ai. Karai Kasang gaw mayam yam nna amyu htum mat wa na masa kaw nna, ga sadi mung, Hkanan mung de bai woi shalawt wa lam hpe mung, anhte Chyum laika kaw hkrak mu lu nga ai re. Kaji mali, Israela ni mungdan lu nna amyu kaba tai wa lu na matu, hkan sa ra ai tara ni hpe, Npawt Nhpang laika kaw nna, Tara Jahprang laika, ndai laika buk manga ni hta, tara ni hpe jahkrat da ya lam anhte hkrak mu lu nga ai. Amyu kaba ngu ai ni gaw, tara hpe hkungga nna, hkan nang hkan sa ai hku nna, amyu kaba tai wa lu lam, anhte mu lu nga ai re. Dai majaw, Karai Kasang gaw tara jahkrat ya lam, anhte mu lu ai. Kaji 5 hta, Hkanan mung hpe Israela ni madu la ngut ai hpang, Israela amyu ni hpyi shawn ai hte maren, hkawhkam jaw ya ai. Hkawhkam jaw ya ai ngu ai gaw, daru magam ahkang aya jaw ya lam re. Amyu mungdan hpe jaw ya lam. Hpang jahtum na i ndai tsaw dik ai ninggam, daru magam ahkang aya jaw ya lam hpe anhte mu lu nga re. Dai majaw, ga shaka dingsa hpe anhte yu ai shaloi, ga shaka ting gaw, Israela amyu mungdan gaw gap ai lam ni rai nga ai hpe anhte mu mada lu nga re. Daw kaba 2 hku na, Yesu Hkristu gaw amyu mungdan hpe dagraw shangang shakang ai wa re, ngu ai ga baw hte matut na n-gun jaw mayu ai. Lam kaji masum hku na n-gun jaw mayu ai re. Kaji 1, Madu Yesu gaw shinggyim masha hkum shan dagraw shangai la ai shaloi, tara maigan ni kaw n re sha, amyu kayau ai ni kaw mung n re sha, Yuda amyu jet ai dinghku, Yawsep hte Mari a dinghku kaw nna, dagraw shangai la lam hpe anhte Chyum laika kaw hkrak mu lu nga ai. Ndai gaw Yuda amyu hku sak hkrung ai hpe mu lu nga ai. Yuda amyu dagraw la ai rai nga ai hpe anhte chye lu nga re. Kaji 2 hku na, Yuda amyu kaw dagraw shangai la ai shaloi, Yuda mung Betlehem kaw nan shangai ai re. Tsun mayu ai gaw, Yuda mung a shinggan kaw dagraw shangai ai n re. Dai majaw, ndai lam mung, mungdan hpe dagraw shangang shakang ai lam rai nga ai, ngu na anhte Chyum laika hta hkrak mu lu nga re. Kaji 3 hku na, Madu Yesu Hkristu gaw Yuda amyu ni a htunghking hpe shi manu shadan jai lang hpe mu lu ai. Shi shangai hpang shi matu gadoi, Yuda ga shaga ai, Yuda bup hpun palawng ni hpe shi jai lang ai, Yuda htung ni hpe hkungga lara manu shadan jai lang ni hpe anhte mu lu nga ai. Grau nna, ahkyak ai langai mi gaw, Yuda htung hta salang langai mi gaw, asak 30 hpring ai hpang she, shawa man kaw ga mai shaga ai re. Dai re majaw, Karai Kasang a ningsang magam hpe gun hpai na matu, shi asak 30 ning hpring hkra, Yuda htung hpe shatup nna she, shi Karai Kasang ningsang magam hpe gun hpai lam, anhte Chyum laika hta hkrak mu lu lam re. Ndai lam ni mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu amyu hpe dagraw la nna, grau nna, mungdan hpe mung dagraw la lam ni hpe, anhte ndai hku na asan sha mu lu nga ai. Dai majaw, ga shaka dingsa hta anhte Karai Kasang gaw amyu mungdan hpe gaw gap ai wa rai nna, ga shaka nnan hta gaw, Karai Kasang gaw gap da ai amyu mungdan hpe Yesu Hkristu gaw dagraw shangai la nna, shangang shakang masat masa galaw lam hpe anhte Chyum laika kaw na hkrak mu lu nga ai. Daw kaba 3 hku na tsun mayu ai, n-gun jaw mayu ai. Amyu mungdan gaw gap ai Karai masa hpe kadun ai hku kachyi mi n-gun jaw dat ai re. Lam manga hpe tang madun mayu ai. Langai, amyu mungdan gaw gap ai a ningpawt gaw Karai Kasang re. Ndai hpe anhte Chyum laika kaw hkrak mu lu ai i. Kaji 2, Karai Kasang gaw amyu mungdan gaw gap ai shaloi, dinghpring ai ni hta mahta nna gaw gap ai ngu ai hpe Chyum laika kaw mu lu nga ai. Dinghpring ai ni hta mahta na gaw gap let, amyu mungdan hpe mung gaw gap, Karai Kasang mungdan hpe mung gaw gap na matu rai nga ai, ngu na Chyum masa hku na mu lu nga ai. Masum, pahtau dum ai shaning, Jubili ngu ai gaw, 50 ning hta kalang amyu mungdan hpe bai shangang shakang ai masa lam kaba rai nga ai, ngu ai hpe, mu lu hku re. Kaji 4, amyu mungdan gaw gap ai a madung yaw shada ai lam gaw, Karai Kasang a mying ningsang hpe amyu hku shakawn kungdawn na lam hte, Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap na matu re ngu na, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 67 kaji 3, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 105 kaji 1 ni kaw hkrak mu lu nga ai re. Kaji 5, tsawra ai, madat mara ai, ap nawng daw jau ai hte sha, amyu mungdan hpe gaw gap lu nga ai, ngu ai chyum masa ni hpe anhte mu lu nga hku re. Daw kaba 4 hpe tsun mayu ai. Hkristu hta amyu mungdan gaw gap ai KBC ramma ni ngu ai hte n-gun jaw mayu re. Yeremia laika daw kaba 1 kaji 5 hpe hkaja ai shaloi, Yeremia gaw kanu a hkritung kaw garai n rawng ai ten kaw na, shi hpe Karai Kasang chye ai nga na Chyum laika hta tsun da hpe anhte mu lu nga ai. Tsun mayu ai gaw, Yeremia gaw Karai Kasang a myit kaw shawng hpang ai ngu ai re. Ndai lam hpe dinglik yu yang, shinggyim masha tai wa ai lam, Jinghpaw Wunpawng amyu sha tai wa ai lam, num shing n rai la tai wa ai lam ni gaw, ang katut n myit mada ai byin tai wa ai n re. Karai Kasang myit ra hte maren shabyin ai lam rai nga ai. Dai majaw dai ni, Jinghpaw Wunpawng amyu sha tai nga ai lam nan, Karai Kasang a myit ra hte maren byin tai nga ai re. Dai amyu hpe Karai Kasang a mungga hta mahta nna, amyu law htam ngang kang wa hkra, amyu rawt jat galu kaba wa hkra, jawm galaw shakut na gaw, dai ni Karai Kasang jaw da ai lit nan rai sai, ngu hpe anhte mu lu nga ai. Dai majaw, dai ni na tsawra ai KBC ramma ni myit mang galaw sa wa na lam nkau mi hpe, lu na hte maren kadun ai hku sha tang madun dat ai. Langai, amyu mungdan gaw gap ai Karai mungga ni hpe sharin la, sharin ya lam hta n-gun dat ra nga ga ai. Lamu ga Karai masa, tara rap ra ai Karai masa, mungdan Karai masa, htunghking Karai masa ni hpe grau na dai ni a ten anhte sharin la let n-gun la na, anhte shada da bai i, ginlen sharin ya hkat ai lam hpe dai ni grai galaw ging nga hpe mu lu hte n-gun jaw ai lam re. Kaji lahkawng, Wunpawng amyu sha ni labau hpe hkrak sharin la ra nga ga ai. Labau ngu ai shaloi, kawa langai, kanu langai, anhte gaw sai langai sha re ngu ai masa, ginru ginsa langai sha anhte yu wa na, dai ni ndai shara ni hta anhte nga pra nga ai. Ndai lamu ga ni hpe anhte ji woi ji wa ni madu da nna, ndai shara ni hpe anhte nga pra lai wa sai hte, dai ni hta hkra nga pra nga lam, ndai labau ni hpe anhte sharin la ra nga ai. Dai ni Myen mungdan hta gumhkawng ai labau ninghkring sara kaba langai mi tsun ai. Ndai labau ninghkring sara gaw Doctor Tan Htun tsun ai. Anhte n angawk na matu labau sharin ai re, nga tsun ai. Ndai ga si gaw, anhte hpe grai shadum dat ai, jahpaw jahprang dat ai ga si re, ngu na, dai ni mu lu nga ai, grai kaja ai n-gun jaw ai ga si re. Jaw teng ai labau n chye jang, anhte angawk ai hte bung ai. Dai shaloi manang ni shanhte labau hkai nna, shanhte labau hpe mahtang anhte gaw jaw ai ngu bai, myit hkrum nna anhte gaw lamu ga shamat ai, ahkaw ahkang shamat ai de anhte mai du wa lam ni byin ai. Dai majaw, tengman ai labau hpe sharin la ai lam gaw, dai na amyu mungdan gaw gap ai lam hta grai ahkyak ai lam dung langai re ngu na, tsawra ai ramma ni hpe n-gun jaw mayu re. Kaji masum hku na n-gun jaw mayu lam gaw, amyu langai hpe shachyup da ai gaw, dai amyu ni yawng jawm lang nga ai ga, common language rai nga ai. Amyu langai hta ga n hkrum hkat mat wa rai jang, dai amyu gaw ayai aya bra nna man mat wa, chye nga hpe, dai ni myit dum lu nga re. Dai majaw, anhte yawng jawm lang nga ai ga hpe grau nna anhte manu shadan nna, i anhte jawm lang nga na hte, anhte Wunpawng baw sang ga ni hpe mung anhte sharin la nna, i jawm lang nga na, ndai grai ahkyak ai ngu na, dai ni tsawra ai ramma ni hpe n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw, anhte yawng jawm lang nga ai, anhte ga, Jinghpaw ga hpe anhte grau nna, i manu shadan chye lang nga ga, Wunpawng ga, baw sang ga ni hpe mung grau nna manu shadan let anhte grau nna shani shana chye lang nga ga. Anhte dum nta gaw, i anhte a jawng gaw, nawku jawng gaw, rung gaw, ginsup dabang gaw, lusha dabang gaw, anhte ramma ni rau hkrum ai shara mahkra hta, anhte a ga ni hpe lang nna, manu shadan ai hte grau nna, amyu hpe kahkyin gumdin sa wa na, grai ahkyak nga ai, ngu ai hpe tsun n-gun jaw mayu ai hku re. Dai majaw, ndai ga gaw amyu langai mi hpe grau nna shayup da ai sha n-ga, grau nna myit hkrum shangun ai, grau nna n-gun rawng shangun ai de woi sa wa nga ai re. Dai majaw, ga gaw amyu hpe gaw gap ai hta grai ahkyak ai lam madung kaba langai re, ngu nna tsawra ramma ni hpe n-gun jaw ai re. Kaji 4 hta, Jinghpaw laika gaw Wunpawng amyu sha ni hpe Karai Kasang jaw ya nan rai sai. Ngai gaw kaji mi tsun shalawm mayu ai, Doctor Ola Hanson hte anhte n chye hkat ai, anhte Jinghku ma n re, Myu Dama ma n re, shi mungdan kaga pang lai din ai kaw she nga ai. Timung, anhte Wunpawng amyu sha ni nga ai de, i, shi du wa ai, anhte hpe Jinghpaw laika galaw ya ai. Dai ni anhte sara kaba Ola Hanson a shakut sharang ai marang e, dai ni anhte laika lu ai amyu langai anhte tai wa re. Dai majaw, dai ni ndai Doctor Ola Hanson hpe shangun ya gaw Karai Kasang re. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe amyu langai hku na grau nna shangang shakang gaw gap ai lam hpe woi awn nga lam, dai ni anhte labau hta hkrak mu lu ga re. Grau nna dai ni anhte ndai laika hpe anhte yawng manu shadan na hte matut nna, anhte n hkum tsup ai lam ni hpe gyin shalat jai lang na grai ahkyak nga ga ai. Baw sang laika ni hpe mung, yawng jawm sharin la, yawng jawm jai lang ra nga ga ai. Htunghking gaw amyu langai a n nga n mai re ai, amyu a masat kumla, identity ni rai nga ai. Dai majaw, Wunpawng htunghking, anhte Mayu Dama hpunau, anhte shingni, i, rida maka, anhte a madum, anhte a Wunpawng nsen, i, anhte kumla ni mahkra hpe mung, gram ra ni hpe gram rai nna, dai ni manu shadan jai lang sa wa ra nga ga ai. Amyu langai gaw hkrak re htunghking langai lu ra ai. Ndai hpe hkrak hkra na anhte mung manu shadan na jai lang chye ai amyu tai ra ai ngu hpe mu mada lu hku re. Kaji 5 hku na tsun mayu ai. Amyu mungdan gaw gap ai hta ahkyak madung langai gaw, amyu shawa masha law htam ra nga ai. Masha n law ai hte anhte amyu ngu n byin ai. Dai majaw, ni English hku nga population le i, population law ra ai ngu hpe tsun mayu lam rai nga ai. Dai majaw, Wunpawng ramma shada da, asak naw ram ai ten hta e, anhte dinghku de na matu n-gun jaw mayu ai. Kashu kasha law law shangai shaprat nna, Wunpawng lamu ga hta kring mading rai nga na matu n-gun jaw mayu ai. Ndai amyu mungdan gaw gap ai lam rai nga ai. Kaji 6 hta, lamu ga a madu majing gaw Karai Kasang re. Dai majaw, kadai mung lamu ga n dut sha lu na, nga nna Jaw Jau laika daw kaba 25 kaji 23 hta mu lu ai. Bai i, Ga Shagawp laika daw kaba 22, kaji 28 hta, ji woi ji wa ni jung da ai lamu ga jarit shadaw hpe hkum sit it, nga ai hte maren, ji woi ji wa ni jung da ai, masat da ai, lamu ga jarit shadaw ni hpe n sit na sha n-ga, dai ni shangang shakang makawp maga na lit kaba anhte lu nga ga ai, ngu ai hpe, ramma ni hpe grau nna n-gun jaw shadum yu lam rai nga ai. Kaji 7 hta, amyu mungdan gaw gap ai shaloi, hkum dingnum hpaji ni hpe n-gun dat sharin la nna, ningbaw ningla shara ni hta lit la woi awn sa wa na, grai ra ahkyak nga ga ai re. Anhte hpaji ni hpe hkum ai hku nna, i, madang tsaw ai hku na, anhte ramma ni law law naw sharin la ra nga ai. Dai ni, hpaji hparat ni hpe chye chyang nna, anhte amyu ni hpe matut nna, woi awn sa wa na gaw, anhte ramma ni hpe grai kam ai re. Dai majaw, hpaji hkum ai hku na sharin la nna, anhte hpe bai woi awn na matu mung, dai ni shatsam mayu re. Bai, maigan mung de du nga ai na i, anhte hpaji janmau kaba ni hpe gup la nga ai, hpaji mu nu, anhte kanu kawa ni, ramma ni yawng hpe mung, dai ni gaw, anhte ru di buga de bai wa na matu mung, saw shaga mayu ai. Amyu mungdan hpe bai wa gaw gap na masing hta, wa ap nawng daw jau na, i, grai ahkyak nga hte maren, anhte kanu kawa ni, tsawra ai ramma ni, i, bai wa na matu mung, dai ni akroi anoi, saw lajin dat ai hku rai sai. Hpungdim ai hku na, lam masum hpe tsun mayu ai. Dai na KBC ramma ni a matu, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa na hta grau kaba ai kaga bungli n nga sai re. Bungli madung rai sai hpe, dai ni tsawra ramma ni chye na na gun hpai sa wa na matu, shadum shatsam mayu hku re. Kaji 2, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ga baw lachyum langai mi gaw, kaga amyu ni a amyu mungdan hpe hkungga manu shadan nga let, anhte a amyu mungdan hpe gaw gap la ai masa mung re ngu hpe tsun dan mayu hku re. Jahtum hku na masum, Hkristu hta mahta nna amyu mungdan gaw gap sa wa ai lam hta, KBC ramma shawa yawng shanglawm, ap nawng daw jau ga, n-gun jawm dat arang jawm bang ga, ngu na, n-gun kaba gang let, dai ni na mungga hpe hpungdim dat ai re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, yawng ngwipyaw kabu gara nga mu ga law. Hkristu hta